हायनाहाय आंनि इउटुब चेनेल नाव जतन लामसो दिनैजों बैरागि थैहलाय ब्रेख्लाय सक ब्रेख्लाय फोब si je boni raida tei si raida na ano afrungnai nai tongdi tini video first ni sini last jora nai brekhai biragirok na sogoi phoboi khlai boni samung humung khlai jak bona naidi video naite tei nongna kaisa ani ekdom sanmung ani video na naimani loge loge subscribe like comment share khlaini taplok di khlairedi nok khlairala obo ani mela mela chubamung o chubamung no nok arto ana yak buksa takhadi chubadi naidi naye gam jodi ongjal hnalai comment ei ana sari comment box khula tononi bai mini bagai ang sanai nagra jesek jora nokana like comment share subscribe khlai osuk jora ang video khlaini bagai aro ani khasrai phaio mini bai noktini naidi sadhu बैरागि dokni tama khlai bongni theihlai tama khlai obra naidi
Away last one. Pula pok, saya hawa sih ni, era pala.